Amreng constituency MEC wise peace and development rally kipadupon. Karbi Anglong Fisheries Department pen Dongka chingthu pathua klamalong lank ogaso keron pon. Hawar ke hat Karbi jutang ate rang lapen tirika mamaya tumpen MEC rite sing hialong kahumrida. Jirpo chirap society ahin pen kidugarada tumaphan kirap kipajira. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limalin timungpi non arjugtha birtang tonpen. Niphai Krener Kebarni Amreng constituency jirikin dengalong MEC Vice Peace and Development Rally Amai ke patupon. Bangso Maya long MEC Rina Terang Pipen Simai Charipon. Alhi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Tan Mouse Council CM Tuliram Ronghang Chetongdun. Labang Somaya long Tim Karbi Anglong Asong Japo CM Tuliram Ronghang ke claim ke dam kemi Thegun Longsi Ongdung APHLC CPIML ASDC Lapen Congress Asong Pen COC BJP Sarkar ke claim ke dam kemi Senajok Ongdung arada tum mithang asong pen COC BJP asong along chipo ogdun lapen labang Somaya long Indoor Stadium Open Gallery hehui setami CM Tuliram Ronghang ari deng pen ingpupon lapen ason kaching thura saya mu setami chicharte kang lapen pinap dik pen setami amreng adolong kimrang ponpo lapen jirkin deng pen kheruni ke cheleng atowar setami non ke bang ja chiklo pen ke saya mu setami klempang ching ponpo pusi MEC Vice Peace and Development Rally bang Somaya long CM Tuliram Ronghang pen rata thengnu chichak tekang lapen lapu maya long MP Horan Singh be JI Kathar phan karbok ponke JI Kathar ke aphu ke heno ason athe BAMA ke pas ari soi jang atuma phan pangrum si diphuarong supia long arengang se kapadam lason ke aphu ke heno atum si ke claim pusi MP Horan Singh be JI Kathar phan arbok petupon lapen MEC Rina Terang pi kachari pon maya long MP Horan Singh be lapen CM Tuliram Ronghang achor ka cheteron pilapen MLA MEC EM atum chetong dun si bangso maya long RDP dun Jirikin deng pen onward milik 365 News India Niphai Krener ke barani lakha kre flikor kan TVDC chairman pen chipatir piponsi Dongka chingthu pathok lamalong lang ogaso keron pon bang somaya long aluhiaman pen korkanthi local MEC mate Karbi Anglong tan Mouse Council Rajuti so Karbi Anglong Fisheries Department pen longkiram kru abarim AFO bapuram teron atum chetong dun pen lang ogaso keron asaya long RDP dun patumi labang solong korkanthi angkang BJP polling station thongkebra trogalong klembang phubang phiatuma phan pipajir pon Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India itu প্রতি বছর আমার ফিশারি ডিপার্টমেন্টের পৰা তেনেকৈ মাছৰ পোনা বিতৰণ কৰা হয় আৰু সেইমতে আমি সমষ্টিখনত যিমানখিনি আমাৰ মানে ইয়াৰ পলিং ষ্টেচন আছে বা প্ৰাইমেৰী ইয়াৰ আছে হয় এবাৰ কিমান বিতৰণ কৰিছে এবাৰ 100 টোপোলা এটা টোপোলাত কিমান আছে নাজানো তেওঁলোকক সুধিছিলোঁ তেওঁলোকেও ক'ব নোৱাৰে 100 টোপোলা মানে প্ৰতি আমাৰ 37টা পিয়াজ আছে এই 37টা পিয়াজৰ দুটাকে টোপোলা পাব Niphai Krener ke barani hawar ke hat Karbi jutang terang atum pen non ke bang jing deng korasir kep hawar Karbi risunim soronga jemisen pen kapachun pon thek jia phan patumi hawar ke hat Karbi jutang terang la pen tirika mamaya tum pen nomati MEC mate Karbi Anglong Tan Mouse Council Deputy Speaker Rita Singh hem khumri dam pen bidi sore endam labang swalong hawar ke hat Karbi jutang terang amai furuhim terang pen japonsi chunbang noren rongpi hawar ke hat Karbi jutang risunim soronga je tirika mamai phu brojen timung chunbang paniram timung dihin rembang hanoram tiso atum napen Karbi Anglong Tan Mouse Council Deputy Speaker Rita Singh atumang mong chingki jethan pon pen bidi sore jethan ponsi non ke bang jing deng korasir kep hawar ke hat sangti mili pachuak lama long kibi ponji hawar Karbi risunim soronga je misen pen kapachun ponja phan dor de popiason anke Deputy Speaker Rita Singh hin pen rabdun popusi lamchak chipidun bangso along hawar ke hat Karbi jutang terang hin pen alangli inghia sanghua phan kachoro mate kurwang thu pajir pon hawar ke hat pen long mamon rong phar 365 News India Pini dadak nilitum ning kache thenai Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman alangli ke hai Rita Singh along nilitum hawar ke hat
Karbi Cultural Society non kebangji ingdeng ingkoira sirkep Karbi Risue Jang Festival labang suka cepati kadung we kisi kedang fan nil tu malang li long setame kebang alam thai ke lapui khenlo bidi suri ke chohang lapen alang li setame nil tu fan mesen pen setame lam chak setame nang chipi duniklo lapen nil tu setame ningarong parlo as non kebang ji labang su ingdeng ingkoira sirkep Karbi Zonal Festival ing samjing pen apen klat et pen alira champen ili Karbi arona tang pen pacun pon unji kusing ning hepar nasi nilitum la reception committee la pen kawar kehat Karbi Cultural Society hin pen sitame alang li fan sitame suri ning kangsam la pen kardom pa jir pensi nilitum alang li long chingki chathan meglo nasi mu non ke bangja por long sitame alang li sitame apor nang chipidun popura nilitum fan ning nang pathe dunlo nasi nilitum hin pen sitame alang li fan kardom pa jirilo Niphai Krener ke barani jirpo chirap society hin pen tarabasa sartherong hangarong kiduk de dara ta tumaphan kerap kapajir dam bangso kerap kapajir pon laki hithi rui pen bhomtar ni si keron pon pusi jirpo chirap society amai phu kangura rong pila pen chunbang robin killing pen nang pachini dun patumi kerap kapajir pon hot arwe ke jangdun du da jok adona don ke damune de da jok bapuram timung hemalong si doning ko aphan ron pon lo pusi birta nang pali News Desk Report 365 News, India. Pini Abirta lapuan sa Kanton Iglo, Arni Kemi, Kardom.